Mông anai kơmơi kơkuh bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai mơi kiăng đŭng hăng tơlơi yet lĕ ruă ruê. Kơ ană ƀôn sang ta dŏ čruk jơlan, lĕ ană plơi pla ta dŏ đing kơ tơdruă. Yua anŭn hrơi anai kâo hmâo mơnit mông biă mă ñu mơ̆ng tơm brơi tơm dih, kâo kiăng pơdah ayŏng adơi ah, kâo pap ñe ană tring. Kâo hmâo lu bruă mơi dŏ anih čar Thái anai. Ƀu hmâo tơlơi dŏ hơđơ̆ng hă anih ôh, đuaĭ djăp anih. Yua anŭn tơlơi đuaĭ djăp anih lĕ kơ lĕ đuaĭ yua kơ bruă, kiăng tui duah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hrơi ayŏng adơi. Yua anŭn ta hơdip lŏn ala anai ƀu hmâo mŭn kơ ta ôh. Đa hơdip tui anai, đa hơdip tui adih, tui adih kiăng hmâo tơlơi hơdip grăp mơnit mông. Anŭn ta dŏ plơi pla ta lĕ, ta hmâo dŏ pĭt, ta hmâo dŏ ngui, hmâo anai mơñum kơphê pơ adih, hmâo mơñum kơphê pơ anai, ta pơnăng ta čŏ ngui plơi anih, pơ adih, pơdah plơi anai. Samơ̆ ta dŏ amăng tơlơi tơnap tui kơ mơi kâo pô, kâo ƀuh dŏ tơlơi pơ čar Thái anai anai met wa. Kơ tơlơi dleh dlan yơh, tơlơi dih. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi kih kat dleh dlan mơ̆n, kơ ta thâo gir ană tring ƀôn sang. Ta hmâo tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, kiăng pă ta nao pă dŏ arăng brơi đuč đač. Khă dah pơ Mi kar kaĭ mơ̆, pơ Mi tăp năng ih thâo. Hlơi pô ñu thâo mơ̆ hmâo met hmâo wa, ayŏng adơi pơ čar tač rơngiao dih. Ih tih ñu hmâo pơdơi mơ̆, hmâo pơdơi ôh. Yua dah hơget lĕ, tŭ kơdŏp čar arăng anai yơh. Anăm pơmĭn ôh lĕ pơ Mi dih lĕ ñu mơak pơmă ah, ƀing ñu anai hmâo ôh, hmâo dih lĕ mơ̆. Tăp năng hrơi juh mă bruă hrơi juh mơ̆. Ƀu hmâo pơdơi ôh ayŏng adơi. Ană tring. Yua hơget lĕ, ta ngă hlŭn ta nanao. Pă ta nao pă dŏ ta ngă hlŭn sel đôč ană jing črê, đet na ta. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng yet lĕ hăng tơlơi ră ruê kơ ană ƀôn sang ta čruk jơlan. Tơlơi ruê đing kơ tơdruă. Yua anŭn, hrơi tơm brơi blan tơm dih, hmư̆ lu ayŏng adơi ta pơčut, tơdang ta pô mơ̆n. Pơčut kơ tơlơi hrăm ar, tơlơi đăm hmư̆ pô anai gah Yuan, đăm hmư̆ pô dih gah Jrai, pô dih gah Đê, pô dih gah Bahnar. Tơlơi anŭn hơdră lĕ anai ayŏng adơi. Hơdră anai lĕ hơdră ƀing Yuan kơnuk kơna kiăng pơčut ih. Ră anai ñit ñu pơ Việt Nam yơh anai. Đing rê, pơ Mi ră pô dih gah Yuan. Đing ră pơ Thái pô dih gah Yuan yơh. Tăp năng lĕ, mă bruă Yuan, ƀơ̆ng prăk Yuan, ƀơ̆ng prăk Hà Nội yơh lĕ. Ih ƀuh yơh. Lĕ pơ Mi dih anŭn. Tăp năng ñu anăn ñu hră mơar ñu arăng krư̆ ñu, arăng krư̆ ƀing mă ñu, mơi ñu, arăng tah čăm piêng ñu. Ƀu khĭn pơdah ôh, pơdăp hĭ. Yua anŭn kâo pơblang mơ̆ tơlơi anai, hlơi kia, hlơi hmư̆, pô ñu kâo pơhiăp anŭn lĕ ñu mưn mơ̆ kơ ñu pô ayŏng adơi. Lĕ dah kâo brơi hră ñu anŭn lĕ kơ ñu sĭ ƀơ̆ng hĭ. Hiư̆m pă lĕ anŭn ƀơ̆ng sĭ hră ta, lĕ anŭn kiăng hră ta anŭn. Ih mă bruă anŭn bĕ mơ̆ hmâo prăk. Pơ ih lĕ hră ih anŭn lĕ arăng tơjuă, arăng hră ih arăng krư̆ ih anŭn lĕ, hră arăng mơi ih anŭn lĕ, arăng sĭ yơh, arăng ƀơ̆ng hră ih anŭn ih lĕ. Ih ƀu thâo ôh hră ih anŭn yơh, bằng chứng arăng ngă sat kơ ih, arăng djru ih. Tơlah ih ană tring, plơi pla. Ƀu djơ̆ arăng mă hră ih arăng sĭ ƀơ̆ng prăk ih, lĕ blơi hră ih. Mĕ ih gui sa tơ̆n tơmơ̆ hră ih anai pia bĕ pơ Mi, Mi blơi mơ̆ hă. Hră arăng krư̆ ih hă. Mi mơ̆ blơi hră ih krư̆ ôh lah. Arăng djru, arăng thâo kơnuk kơna, arăng mă hră ih anŭn anai, arăng kiăng blah hăng Yuan. Ƀôn sang ah. Brơi ih thâo. Ñit čơ anih gah huyện Ia Grai hă anai. Lu gah kring Pleiku dih. Pơđing tơdruă. Hmư̆ anai mơ̆ng Thái anai, pơhiăp anai pơčut nao, pơčut rai pơ dih truh pơ Mi dih yơh. Pơčut. Pơ ƀing ih lĕ dŏ hăng Yuan laih. Pơ ih lĕ arăng gah Yuan dơ̆ng. Ih tơbiă hĭ mơ̆ng anŭn, mơ̆ng anih čar Yuan anŭn. Ih lĕ arăng ƀing pơkŏn pơ Yuan, pơ Việt Nam, ih lĕ Yuan či yơh. Pơ ih dŏ hăng Yuan kuat lăm ngŏ trai Yuan ih ƀơ̆ng. Ih lĕ plơi pla ayŏng adơi ta dŏ čar Mi dih. Ih lĕ gah Yuan lĕ. Hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai tleh mơ̆ kơ ană ƀôn sang ta. Ră ruai. Leh pơđing tơdruă mă tơlơi anŭn yơh. Ih lăng lăng mă bruă ta krŭ mơ̆ng tui kâo pô mă mơ̆ng thŭn 2001 kâo thâo kâo pô. Ƀu ayŏng adơi iâu gah anŭn kâo ƀu thâo ôh. Đa kơ phrâo 2005, đa 2004, đa 2007, đa 2002 đa. Tui kâo pô anŭn kâo đuaĭ djă bruă anŭn mă mơ̆ng thŭn 2001 yơh. Thŭn 2001 ih thâo, ƀu djơ̆ rơnŭk ta anai mơ̆ng trong sah ta anai ôh ayŏng adơi ah. Tơlơi rơgơi kơnuk kơna Ơi Adai brơi ta anai ôh. Đưm dih djă sa boh tơlŏ, Yuan yua kơ kĕč điện thoại trắng đen đôč lah. Hơdrơi kơ ƀâo mơ̆ tloh blơi. Mơ̆ng să anŭn ủy ban mơ̆ ƀa ka mơ̆ hmâo pô hlơi ngă bruă chủ tịch anŭn ƀu hmâo điện thoại ôh. Samơ̆ jing djă bruă đi čar ñu tui gir blơi. Čruh blơi, sĭ hơdrơi kơ ƀâo blơi. Leh anŭn Kăk ñu ƀu djơ̆ rơgeh tơ anai ôh, kăk ñu 300, 400 sa pŏk. Yuan iâu tài khoản anŭn. Hiăp huĭ mă hiăp wăt kŏp, wăt anai yơh kŏp anai hiăp čar Mi dih. Hiăp čar Mi kơ kă mă thâo ƀuh ƀô̆ mơsĕ anai ôh ană tring ah. Ƀuh ƀô̆ mơsĕ anai ôh. Pô dih lĕ mă pô dih thâo, pô dih thâo, ơi khua hiăp, thâo pô dih, pô pơkŏn hiăp, pô ƀu thâo krăn, krăn mă đŏk dih, pô thâo ƀuh ôh, rup, hiư̆m pă. Čŭt akŏ, čŭt akŏ ču, ih kăn thâo. Ih hiăp pô, hĕ pơ dih, hĕ pơ anai đôč. Laih dơ̆ng, plei hrăm ar kar kaĭ mơ̆, ĭt đưm đă ƀu djơ̆ tui anai ôh. Ƀu hmâo rup đŏk anăn dơ̆ng, ayŏng adơi. Đŏk anăn đôč yơh. Ră anai lĕ ƀuh rup anai, ăt dŏ, arăng dŏ mă bruă pơkơ ta mơ̆n ih ƀuh yơh. Truh wơ̆t mơ̆ thâo djai hĭ, tơpă truh ta ră anai. Ƀuh rup mơ̆ anăn ta dŏ đing dơ̆ng ƀơh. Hơget ta đing dơ̆ng, hơget ta kiăng ngă dơ̆ng. Hră arăng krư̆ ta anŭn lĕ, hră arăng mơi ta anŭn ƀu djơ̆ arăng kiăng sĭ ƀơ̆ng hră ta ih anŭn ôh ayŏng adơi. Hră ih anŭn hră mơi anai hră krư̆, arăng mă hră ih anŭn arăng pơkơdơ̆ng hăng phung roh. Ih pô. Yuan dŏ hăng ih anŭn. Ih lĕ ih hmâo krư̆ pô anai anŭn, hră ñu anai anŭn. Anŭn lĕ ƀu yơh. Mơ̆ng anŭn arăng kiăng ih hmâo tơlơi hơdip. Yuan ƀu khĭn ngă tah ih dơ̆ng. Tăp năng Yuan anai brơi brơi kơ săk kơ ih. Tăp năng Yuan jao pơkơlŏn kơ ih. Tăp năng Yuan ngă brơi sang kơ ih ayŏng adơi. Anŭn yơh met wa. Anŭn ană mơnuih ƀôn sang ta lu tơlơi čruk jơlan. Dah gih lĕ ƀu khĭn pơdah hră arăng mơi ih, ƀu khĭn pơdah hră arăng krư̆ ih, ih pơdah bĕ. Tơdơi tung pham pơkă mơta pơkŏn tơdơi arăng thâo mơ̆n thâo ih. Arăng tơjuă. Ih anai ih lĕ arăng thâo. Ih djai hĭ gih dih anŭn, ană biă ih. Čô ih. Ñu thâo mơ̆. Arăng thâo mơ̆ kơ ñu dơ̆ng. Arăng ƀu thâo ôh, ayŏng adơi. Brơi ih ƀuh klă anŭn. Ƀôdah hră ih, ih brơi čar Mi dih. Arăng djă lui. Anăn ih A, anăn B, sơ anăn ih. Tơ ih djai tơ mơ̆. Ană biă ih, ană čô ih, arăng tui duah tui sem. Ơ, ama ñu dŏ sang krư̆ hrơi anai, blan anai. Anăn ñu anai, anăn ñu A anai, anăn ñu. Ñu krư̆ Nam Hà hă, ñu krư̆ Thái Nguyên hă, ƀôdah ñu krư̆ Thanh Hóa hă, ƀôdah ñu krư̆ Xuân Phước hă, ƀôdah ñu krư̆ Phú Yên hă. Arăng ƀuh, ană biă dŭm čô, ană biă ñu anai, čô ñu dŭm čô. Hăn tao ñu dŭm čô. Arăng ƀuh, mơ̆ng anŭn arăng quan tâm mơ̆ kơ ta ayŏng adơi ah. Wơ̆t lăn ta rơngai tơlơi tơm ak mơ̆ng anŭn. Arăng ruah yơh pô anai hmâo tơ, sang anŏ anai hmâo kơ Yuan iâu rơnŭk hă anai anŭn ñu iâu kơ kông kĕč mang. Mơ̆ng anŭn tơlơi hrăm hrăm ar mơ̆n mơ̆. Anai yơh. Laih dơ̆ng tơlơi djă bruă mơ̆n mơ̆. Pơ hră ih ƀu hmâo pơ arăng anŭn hiư̆m mơi thâo lĕ. Tơ kâo pô kâo mơ̆ng Čreo kâo ƀu thâo kơ anih Đăk Kơ. Kâo kăn thâo lĕ mơ̆ kơ anih Phú Yên anai yơh. Samơ̆ dah kâo ƀuh hră anŭn kâo thâo. Ơ, anai, anăn ñu, ama ñu anai, anăn ană ñu anai. Anăn ñu anai, ñu dŏ sang krư̆ dŭm anai. Ană čô ñu dŭm čô, dŏ tơ mơi tui duah, ayŏng adơi. Tơ anŭn, hră mơ̆ đuaĭ đač ôh. Ƀu djơ̆ ôh gih lĕ hră anŭn biă anŭn Mi sĭ pơ Mi, Mi ƀơ̆ng, arăng brơi prăk. Hlơi anŭn brơi prăk kơ gih. Gih gui anŭn wă, hăk săk tơ mơ̆ arăng ƀu hmâo blơi ôh hră anŭn ayŏng adơi. Arăng mă hră anŭn kâo pơblang tơlơi čun brơi ih đah klă, arăng mă hră anŭn pơblah hăng kơnuk kơna Yuan. Kiăng Yuan brơi kơ lĕ lŏn ala ta. Kiăng Yuan rơngai, anăm tơjuă, anăm ƀu hăng tơlơi pô tơlơi đaŏ ta ôh. Anŭn yơh hră anŭn. Hră krư̆ wơ̆t hră lĕ arăng mơi anai, čăm piêng anai. Hră anŭn yôm tơ ih. Ƀôdah ih đuaĭ čar pă Thái anai kar kaĭ mơ̆n. Hră anai yơh ih thâo biă anai ih pơhiăp hăng UN. UN ñu tŭ jum ih jing sa čô ih mơnuih. Arăng tơjuă kơ cộng sản tơjuă ih. Yua tơlơi đaŏ, yua lŏn ala. Ƀu hră ih ƀu hmâo ih rai pơ UN anai, ih đuaĭ kơdŏp. Hơget hiư̆m arăng tơña ih. Ih lĕ arăng tơjuă tơlơi đaŏ ih lĕ. Ƀơi hră ih lĕ. Ih thâo mơ̆ ih ruai. Ih ƀu thâo ruai ôh. Yua anŭn ayŏng adơi. Dah ih lĕ hră arăng krư̆ anŭn, arăng tơña ih, či ƀai arăng krư̆ ih. Arăng tơña nội có sách, Yuan tơña nội có sách mách có chứng, arăng thâo tŭ jum ih, ƀu djơ̆ arăng tŭ jum pơplĕ, tŭ jum pơplĕ. Ƀu djơ̆ thŭn 2001, thŭn 2002, 2004, 2005 ôh ayŏng adơi ah. Tui pơ Campuchia anai, ha čô đôč phỏng vấn mă, 10 čô nao, ƀu djơ̆ tui anŭn ôh anai. Ƀing ih anăm čruk jơlan ôh ană tring ah. Anŭn ƀing ih abih bang bruă anăm pơđing dăng tơdruă ôh. Kơt ƀing ih tui ngă ih ngă bĕ. Čang čê ƀing ih tui tip lŏn čar Việt Nam. Yuan kơnuk kơna Yuan tơjuă tơ ih. Kơ mơi dŏ tlaih laih mơ̆ng kơnuk kơna Việt Nam. Samơ̆ mơi dŏ trŏ pran jua tơlơi hơdip mơi grăp mơnit mông, tui duah tui ƀơ̆ng. Tơdah mơi ƀu ngă ôh, hiư̆m mơi tloh sla sang ră lĕ, tloh tla apui ră lĕ, tloh tla jơlan ră lĕ. Pă Mi kar kaĭ mơ̆. Pơ gih lĕ brơi anai hră pơ čar Mi, gih lĕ lăng Mi dơ̆ng sĭ ƀơ̆ng hĭ lĕ hră mơar gih yơh. Hiư̆m pă Mi mơtam brơi đăm dih anai ñu nao ka hmâo hră mơar ñu, hiư̆m pă ñu tui hơdip mơ̆n lĕ. Đa lĕ gah Yuan, đa lĕ gah anai. Pơ tơ kơ lĕ arăng kơ Yuan, pơ ƀing ih yơh dŏ hăng Yuan, ih lĕ arăng dơ̆ng kơ Yuan dơ̆ng, hiư̆m pă. Mơnuih sa tui kơ ră ruai prŏk kơđi čar brơi ih ta ƀuh lu ayŏng adơi met wa. Arăng ngă čơlă ră lĕ tơpul Liên Hợp Quốc anŭn. Hơpŭ sang Liên Hợp Quốc yơh. Čơ tui jơlan tlung prŏng. Jơlan prŏng tih ih thâo arăng ngă lăn. Ƀing klĕ dăp ƀơi anŭn mơ̆ ñu rŏk. Ƀing nao pơ hma lĕ anŭn mơ̆ ñu rŏk. Ƀing hrăm hră ƀơi anŭn mơ̆ ñu rŏk. Samơ̆ ƀing nao hma kơ truh pơ hma kơ weh hma kơ. Pơ ƀing đĭ čar, ñu weh đĭ čar kơ mơ̆. Pơ ƀing sang hră kơ ñu weh sang hră kơ mơ̆. Samơ̆ abih bang bruă ha sang hră lĕ anŭn. Bruă đĭ čar hmâo pha ria abih bang ha sang đôč. Samơ̆ ih truh pơ bruă đĭ čar, arăng rơi quyết pơ bruă đĭ čar ih. Pơ ƀing klĕ dăp mơ̆n, arăng rơi quyết kơ bruă klĕ dăp kơ kâo. Hiư̆m pă lĕ ƀing ta dŏ čruk lĕ, sui thun jun blan ta čruk lĕ mơ̆n ayŏng adơi. Anŭn ta lĕ hiư̆m pă bruă anai ka kiăng, hiư̆m bruă ka kiăng. Či kơ thâo kiăng, arăng kiăng pơkra ƀing kơ ta, ta ƀu thâo djă bruă ôh. Ta kơ pă čô mia čô đĭ ta, ăt pơkah mơ̆. Lĕ arăng či tơm ta djru bruă ƀôn sang ta lĕ. Ƀrư̆ thun dih, pô dih laih, ƀu dih. Tha tui yơh kơ ƀuh. Ñŭt ñu hơnai pă anih lŏn čar Mi dih. Pơkah phung lu mơ̆. Anŭn rơbrâo anai đôč thâo pơgop kơ bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa dŏ čar ngao dih. Rơbrâo anai ñu ta ƀuh ta thâo pơgop đĭ yơh. Anŭn kiăng đĭ piar tui kơ ană ƀôn sang ta. Anai lĕ dŏng ană ƀôn sang ta ƀing ih dŏ Việt Nam ih anăm čŏk jơlan ôh abih bang. Hră ih brơi pô dih dŏ brơi pô dih kơ brơi yơh. Anăm pơdŏp ôh hră tơ ih. Tơlơi anŭn arăng thâo mă bruă tơ ih. Tăp năng ih dŏ sang krư̆ lu đơi arăng pap kơ ih arăng brơi ih sa hlak, sa hlak anŭn bơni Ơi Adai mơ̆, bơni tơ gơ̆. Ƀu djơ̆ arăng sĭ ƀơ̆ng hră tơ ih ôh ayŏng adơi. Kâo pô kâo hmâo hră lu, yua kâo ƀu hmâo, kâo hmâo kâo pơit djăp anih. Ƀuh Yuan rai kâo brơi kơ Yuan mơ̆, ƀuh Mi rai kâo brơi kơ Mi mơ̆. Yua hơget? Kiăng arăng thâo ta sa čô mơnuih arăng tŭ juă. Anai lĕ kiăng lĕ pơdŏp hĭ ƀu brơi ôh huĭ arăng sĭ ƀơ̆ng hră. Ih ƀuh yơh, tơlơi hiăp anŭn. Yua anŭn met wa, anŭn tơlơi kâo tlaih čun, kâo pap ñe, kâo ruai tlaih čun tơ anŭn. Dega News anai kiăng thư ta ƀă anih, ta ƀă plơi kiăng ƀuh klă thâo pơñen. Abih bang bruă kơ ta ngă. Leh dơ̆ng anăm đĭ kơ tơdruă ôh. Tơlơi đaŏ ih anăm đing Ơi Adai sa đôč. Anăm pơmĭn Ơi Adai ngŏ, Ơi Adai yŭ hmâo, Ơi Adai sa đôč, Ơi Adai đa lĕ phŭn ta lĕ hiư̆m pă. Ơi Adai Yêhôwa phŭn anăn, anăn ñu. Anŭn tơlơi đaŏ ta kar kaĭ arăng tia, ta arăng tia tŭm čô Ơi Adai. Lu mơnuih lĕ, ha sa đôč. Lu Ơi Adai. Ƀing Yuan, ƀing yang sat anŭn, ƀing ƀu hmâo đaŏ ñu iâu ông trời, mơ̆ ông trời hlơi. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ta iâu brơi djơ̆ anăn. Ơi Adai ta lĕ jing anăn ñu Yêhôwa. Pô prŏng abih bang, yang abih bang yang, pơtao abih bang pơtao. Ană ñu Yêsu Krist trŭn ala anŭn pơala djai brơi laih, tơlơi soh kơ ta pô. Ƀơi ala anŭn lu tơlơi đaŏ, ih ƀuh yơh. Đaŏ Phật ñu lĕ iâu ông trời ñu mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Phật ñu trời ñu mơ̆n yơh. Lu yơh tơlơi đaŏ. Samơ̆ abih bang bruă ih thâo mơ̆ sa Ơi Adai, ih anăm lăng yang, ih lăng Ơi Adai pô. Ih thâo krăn Ơi Adai pô. Anŭn mông anai Dega News mơčih kơ bơni kơ abih bang. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung đĭ hăng tơlơi yơh leh. Ruă ruê kơ tơlơi ană ƀôn sang ta dŏ đing, ană čar kơma ta dŏ pơčut tơdruă ră anai. Ƀing ih anăm lăng kơ tơlơi anŭn ih kơ nao yơh. Wơ̆t kơ tơlơi prăk anai dih ƀing ih pơñen mă, abih bang bruă kơ ngă. Anăm lăng pô dih, lăng pô anai. Ta nao tơlơi gum gôp yua bruă arăng dŏ mă bruă, ƀu djơ̆ bruă hrơi anai lĕ blan anai arăng dŏ pĭt ôh. Hrơi anai djru bruă kơ ană ƀôn sang. Tlaih kơ ană čư̆ čan tar anai. Yua anŭn ayŏng adơi, hơ̆ bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi rơkâo ƀing ih comment brơi, leh dơ̆ng, kah pha brơi lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng, hăng brơi thâo kơ tơlơi pơhing Dega News, grăp hrơi mông dah đĭ. Bơni abih bang.